Tini Jun talni cukup salmari serang salo ata eba All Tripura Artist Association ni sak tharmung bai haste ni rojabnai mosanai tamnai bodolok thanjake tabuk ni jora hamya COVID-19 ni bagui haste kholobjak bebak habanok phalnok baniya khlainai rokbo mungsa manikhani phalmaya paimaya rang puisa kwri jora sung Tripura sachu gyan nukhung rokno kisai misa chobalaina hinai kokja panda khalailekha atarok tini pula chengri jakha khwai hangkonni Poddobil Kumari Modoti Rupasari nungnogo hakeno haste kitingi borok chogyanu khongrangno chobana hinai koksap laikha tini pula chengri kha khwai hangkoro phaidising mangplero kisana leana sungtini sini ata All Tripura Artist Association ni ngai sungtini odaga khwai subdivision ni ata ni borok besung songmas thalaka abongkha sungbuskango Corona ni bagi kabang ma sini artist rok baheno tong kesebo tong jo tong silai tam ni himba program kri kono kri ke bahai tong ama he khobor rok ngate sabo mase ama ngi apply tong ama he rong si tai sini haste bo kabang ma jaga bo sung khobor sokoy report sokoy sini hatai kotor tai ayang raime beli yang gondasora ayang hisero kabang ma sini borong mase ama ngi apply tong ba ke ane kabang ni bagai sung kira sek subai da mano hnai sung start khainai mairum thumnani hini wanchu laika sung sakbai thango jema pir lainai tai sungno je hamjagui amsaini borok hamjagui bidi thanga borong yago sung mairum thumnai mairum thumai mairum no sung masai amang nangya lai tongnai sini rangchang da unte rum song kisa suba surma ni sung ni otoga phalemeni ni All Tripura Artist Association sini khoi subdivision agin sin dong 2019 no jaga subdivision khaija abono tini katal khai reform bhumika reform ngai president Noves Deborma ni kha tai GS Fijen Jomatia omai ke assistant puro botomai omai ke te usha katal tini slide ka apato to sumo jaga Soijana plus aboni logi o borok o amsani borok sini central committee to All Tripura Artist Association tamsu jabate sini 150 members sangka total ga aro ni bisungo khwai subdivision o ko man artist tongo sini member borok joto na o amsani no joto no sam khaine member no haipano borok no specially o tabu mo je soijon borok no tebo staff nai tebo ojaga organizing secretary ba ni office secretary abo kono sini kais nai abo president secretary no kono daito sini central person to kono sin to abo kono asa kotor abo artist no na chikon ko mission is like party ro ni hai sin just artist samne ro ni hai just je manti chu balai borong ni hamjong pirna ni bagis আপনি কে আতানি